Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Kuzenler TV'de Yalıdere Parkı'ndayız. Şu an ben yürüyüş yapıyorum. Birazdan koşacağız. Yine bir video ile karşınızdayız. Yakında Zulo, Subway Surf. Bu videolarda da karşınızda olacağız tabii ki de. Daha fazlası da gelecek. Yine dediğimiz gibi Kuzenler TV'de Murat var, biliyorsunuz ki o da bir video attı. Utku var, Utku Azaklı ve ben Azra, biliyorsunuz ki. Şimdi sizle birlikte biraz koşalım diyorum. Burası bu Yalıdere Parkı'nın bütün alanı 500 metre. Bir tur koşalım diyorum ben. Bir tur koşalım o zaman. Başlayalım, bir dakika. Tamam, o zaman başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar spor koşuyoruz ya. Allah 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 Allah. Ay çok zor arkadaşlar, çok zor. Ay biraz yürüyeyim. Çok zor, çok zor, çok zor. Bu arada videolara like, abone de yorum yazmayı tabii ki de unutmuyoruz ve bunu yani senin en çok istediğim şey bu olsa gerek. Hadi o zaman devam edelim koşmaya. Ay yoruldum. Ay, hani sırası kaldım. Şimdi ben koşamayacağım arkadaşlar, yürüyelim bari. Ay çok yoruldum. Bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yine benim tam Murat ve Utku var, ben varım ama bazı videolarımıza bazı kuzenlerim daha olabilir yani. Onları hoş karşılarsınız. Ben isimlerini vereyim. Anıl abim olabilir. İsmail abim olabilir. Ve İsmail abim üniversite sınavına girdi. Kazandı mı tam bilmiyorum. Ama o da başarılı biriye benziyor. Anıl abim de öyle. Buse ablam olabilir. Tabii ki de Sude ablam Murat'ın ablası olabilir. Hem de Rüçhan abim olabilir. Buse ablamın abisi olabilir. Zaten Anıl abimle İsmail abim kardeş. Onları görebilirsiniz videomuzda. Başka da aile bireylerimiz de olabilir yani. Mesela benim babam olabilir. Murat'ın annesi olabilir. Ya onlara çok değinmiyoruz ama olabilir diyoruz sadece. Onlara değinmeyiz biz. İki gözünüze kaçabilir. Yani kaçabilir. Onları arada sırada şey yaparız. Ay biz de çok çekirdek çıtladık. Dudaklarım yüzüştü. İşte. Ve şu an tam yürümem 250 metresini yürüdüm. Atmıyorum, ben gerçekten 250 metresini yürüdüm. Şimdi çok güneş var, siz göremiyorsunuz galiba ama şimdi tam girişe geldim şöyle. Bakın isterseniz. Ay gösteremiyorum, şu an göremiyorsunuz. Bir dakika, ben size göstermeye çalışacağım. Görebiliyor musunuz? Şöyle. Şöyle. Göremediğinizi biliyorum. Eğer görebiliyorsunuz, biraz daha bir göstereceğim, görebilirsiniz. Görebildiğiniz kadar artık arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum yürüyüşüme. Son 250 metredeyim artık. Ay yürüyoruz da yürüyoruz. Ay ne güzel. Bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Bizim videolarımız her yerden gelebilir. Tabletten, telefondan ve bilgisayardan da gelebilir. Açık olun yani hepsine. Yürüyoruz. Ay ben de biraz şeyim böyle. Havuza da gidiyorum. Yüzücüyüm ya, kendim milli sporcuyum. Lisanslıyım 2 yıldır. Ay çok yoruldum. Bugün antrenmana gittim, dün gittim. Benim sadece pazartesi günü gitmiyorum antrenmana. Her gün antrenmana gidiyorum. Ay çok yoruluyorum gerçekten. Ay zaten 2 gündür buraya Yalıdere Parkı'na geliyoruz. Öyle. Yürümeye geliyoruz, koşmaya geliyoruz. Arada bisiklet de sürüyorum ben. Burada az önce
Aslında sabahtan beri ben bisiklet 2 tur, 3 tur atıyorum. Dün bayağı bir attım ama. Bugün de bir 5 tur falan koştum bununla birlikte işte. Yürüdüm biraz işte bununla birlikte. Öyle yani. Yani koşuyoruz şu an, yürüyoruz. Ay koşalım. Koşmak da gerçekten çok zor yani. Tamam arkadaşlar, o zaman videoyu kapatalım, zaten bitti. Annemin yanına geldim şu an. O zaman videolara like atmayı unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım. Ve yorum yazmayı unutmayalım. Tamamdır. Tamam. Şimdi hoşçakalın.